Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi ahallan nikaha wa harramas sifah. Wassalatu wassalamu ala sayyidi ahli shalahi wassalati wal falah, sayyidina wa maulana wa habibina wa qurrati a'yunina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi alladzina bihim na'rifu tariqatan najati wan najah, amma ba'du. Hadratal ulama wal fudala wal masyayikh al a'izza al ajilla. Sè bâdhân abdhina molja'aghin para alim, para ulama, para kèyaè. Wa nakhussu bi dzikri salèrèpon sè molja Hadratal Mukarram Kyai Haji Abdul Mujib Hasan, selaku Ketua NU Ghâggâr. Bân dâ' sadhâjâna para ghuru, para sesepuh, para tokoh masyarakat sè lo' bisa abdhina sebbhut asmaèpon sèttong per sèttong, namong ta' ngorangè dâ' rasa hormat abdhina, dâ' rasa ta'zim abdhina kepada beliau-beliau sadhâjâ. Sè jhughân bâdhân abdhina molja'aghin segenap jajaran aparatur pamarènta, langkong-langkong dâ' Bapa' Kapala Dhisa, ponapa ka'dinto? Lerpa' maksod ngghi. Beserta staf-stafèpon, bân dâ' sadhâjâna para hadirin, para hadirat, para mustami'in, para mustami'at sè hadir è majlis walimatul urs è malem mangkèn, langkong-langkong dâ' kedua mempelai sè berbahagia è malem mangkèn, èngghi ka'dinto Saudara Sukron Ma'mun, èngghi, sareng Saudari Anis, sè malar moghâ èpadhâddhiyâghina judhuwân sè èridhoi Allah Subhanahu wa Ta'ala, èpadhâddhiyâghina judhuwân sè sakinah, mawaddah, warahmah, dhâddhiyâ judhuwân sè èparèngana nè'mat sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, ghâdhuwân dzurriyyah, ghâdhuwân pottra katoronan sè soleh, solehah. Amin, Allahumma. Para rabu sè bâdhân abdhina molja'aghin, pertama-tama ngèrèng abdhina sareng ajunan amojhi sokkor ka hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, sè ka'dimma è malem mangkèn abdhina sareng ajunan èpastè sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, èparèngè nè'mat sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala bisa hadir dâ' sèttong papangghiyân sè cè' saèna, bisa hadir dâ' sèttong acara sè cè' saèna. Sè ka'dimma kop-cokop dâri kaotama'anna hadir acara è malem mangkèn ka'dinto, bahwa è dâlem Islam sobung, ghi, undangan yang wajib dihadiri, sobung konjhângan sè wajib dihadiri, kecuali undangan pernikahan. Ghi. Kènto mon ampèyan, Bu, ghi bâdâ tatangghâna ngonjhâng ampèyan. Acara ponapa? Acara molod. Wajib hadir? Ola wajib. Ghi. Bâdâ tatangghâna ampèyan ngonjhâng acara, acara ponapa? Acara imtihan. Wajib hadir? Bhunten, la wajib hadir. Tapè ketika bâdâ bhâlâna ampèyan, bâdâ tatangghâna ampèyan ngonjhâng, ghi, acara walimatul urs, acara pernikahan, maka selama ampèyan lo' ghâdhuwân uzur, lo' ghâdhuwân halangan, maka hukum menghadiri acara pernikahan ka'dinto hukumma wajib. Ghi. Dhâddhi mon sobung uzur, sobung halangan, ampèyan pas lo' hadir acara nikahan, lo' hadir acara walimatul urs, maka ampèyan ka'dinto ollè dhusa. Ghi. Cokop. Manabi acara ka'dinto dihukumi sebagai acara yang wajib dihadiri, dhâbuna para ulama, parkara wajib ka'dinto ghânjhârânna palèng rajâ èbhândhingngaghin sareng ghi amalan-amalan sè laèn. Sampèyan abhâjâng tahajjud ghi 70 raka'at, abhâjâng tahajjud 100 raka'at, ètèmbhâng bhâjâng sobbhu duwâ' raka'at, ka'ènto ghânjhârânna ghi' rajâ'ân bhâjâng sobbhu. Aponapa? Karna bhâjâng sobbhu ka'ènto wajib, sedangkan bhâjâng tahajjud ka'ènto hokomma sunnah. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. Para rabu sè bhâdhân abdhina molja'aghi, pernikahan ka'dinto è dâlem aghâma Islam bukan hanya merupakan sebuah tradisi, ghi. Bukan hanya merupakan sebuah adat atau sebuah budaya. Akan tetapi, pernikahan ka'dinto è dâlem aghâma Islam jhughân bisa memiliki nilai-nilai ibadah, ghi. Pernikahan ka'dinto bisa ollè ghânjhârân sè cè' rajâna dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala, akan tetapi dengan syarat, ghi. Dengan syarat ponapa? Manabi pernikahan ka'dinto disertai kalabân niyat-niyat sè molja. Manabi dâri awal pernikahan ka'dinto diawali kalabân tojjhuwân-tojjhuwân sè saè. Ghi. Mangkana ka'dinto penting ghâbây kedua mempelai è malem mangkèn èngghi ka'dinto Alè', ghi, Sukron Makmun sareng Anis, sampèyan ka'dinto yang menentukan barokahnya keluargana sampèyan pagghi', yang menentukan sakinah, mawaddah, warahmahnya keluargana sampèyan pagghi' ka'dinto tergantung bhâghus bhuntenna niyat sampèyan. Tergantung, ghi, saè bhuntenna tojjhuwânna sampèyan di awal pernikahan. Ghi. Dhâddhi sè bâdâ niyat ka'dinto bukan hanya apasa. Sè bâdâ niyat ka'dinto bukan hanya bhâjâng, akan tetapi pernikahan ka'dinto jhughân kodhu andi' niyat sè saè. Kodhu diawali kalabân tojjhuwân-tojjhuwân sè molja. Karna samangkèn ka'dinto bânnya' para rabu, ghi. Orèng ka'dinto akabin, orèng ka'dinto anika lo' andi' tojjhuwân. Ghi. Orèng ka'dinto anika latakèn ro'-noro'. Ghi. Bâdâ orèng ètanya'aghin, ghi, "Arapa mè' akabin?" "Engko' akabin polana èjhudhuwaghin." Ghi. Bâdâ sè ètanya'aghin, "Arapa mè' akabin?" "Engko' akabin polana èghu tang la-bhâlâ akabin kabbhi, engko' todus mon lo' kabin kadhibi'." Ghi. Bâdâ jhughân ètanya'aghin, "Arapa mè' akabin?" "Engko' akabin karna terro tao rassana," ca'èpon. Ghi. Akabin terro tao rassana. Ghi. Nah, ka'dinto orèng-orèng, ghi, sè perkawinannya, pernikahannya lo' ghâdhuwân tojjhuwân-tojjhuwân sè molja, ka'dinto alamat bahwa, ghi, keluarganya ka'dinto lo' bhâkal dhâddhi keluarga sè barokah. Lo' bhâkal dhâddhi keluarga sè sakinah, mawaddah, warahmah. Nah, oleh karena itu, tojjhuwân utama pernikahan ka'dinto dhâbuna para ulama ka'dinto ponapa? Pernikahan ka'dinto bukan hanya apol-kompol lakè binè, bhunten. Ghi, bukan hanya entar aghâbây ana', bhunten. Ghi. Karna ponapa mungkin urusan tèdung, urusan aghâbây ana', apolong, ghi, magu sapè bisa, èngghi. Magu ajâm bisa. Magu kerbhuy bisa, ghi. Tapi perbedaannya ponapa, ghi? Perkawinan, ghi, perkumpulan biologis antara manusia sareng hewan ka'dinto perbedaan ponapa? Manabi manossa, ghi, pernikahanna manossa, perkawinannya manossa ka'dinto bisa ollè ghânjhârân dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala manabi èkenniyat untuk mabhâghus aghâma. Ghi. Manabi èkenniyat, ghi, antara kedua pasangan ka'dinto untuk sama-sama membantu malè lebbi semma' dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, mènangka ka'dinto para rabu, bâdâ pasangan lakè binè, ghi. Bâdâ pasangan suami istri sè èdu'aaghin khusus sareng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ghi. Pasèra lakè binè sè èdu'aaghin Rasulullah? Pasèra lakè binè sè ollè du'a khusus dâri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Èngghi ka'dinto dhâbuna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Rahimallahu rajulan." Ghi. Malar moghâ Allah Subhanahu wa Ta'ala marèngè rahmat dâ' orèng lakè'. "Qama min lailihi fasholla." Sè ka'dimma orèng lakè' ka'dinto è bâkto malem, ghi, kol 2 malem, kol 3 malem, ghi, jâgâ abhâjâng tahajjud, jâgâ abhâjâng malem, ghi. Tsumma aiqadha imra'atahu. Lo' kop-cokop, ghi. Lo' kop-cokop abhâjâng kadhibi'. Lo' kop-cokop masemma' dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala kadhibi'. Lo' cokop aibâdâ dâ' Allah kadhibi', tapè pas ajâgâin binèna. Ghi. Fa idza abat nadhaha fi wajhiha al-ma'. Ketika binè ka'dinto lo' endâ' jâgâ, ketika binè ka'dinto malarat jâgâ, maka ponapa sè èkalako lakè? Ghi. Bi' lakèna ka'dinto binèna ènyambi'in aèng, ghi. Ketika binè ka'dinto malarat jâgâ, lo' jâgâ tèdung, pas nyambi'in aèng. Pas bâdâ kèma, Bu? Sèrammaghin. Bhunten, ghi. Ketika binè ka'dinto lo' endâ' jâgâ, ponapa sè èkalako lakè? Mondhut aèng sakonè' pas èpercèkkaghin dâ' mowana sè binè', ghi. Sampè' sè binè' ka'dinto jâgâ. Sampè' sè binè' ka'dinto jhughân asolat. Nah, sabhâligghâ, ghi. Rahimallahu imra'atan qamat min lailiha fashollat. Malar moghâ Allah Subhanahu wa Ta'ala ka'dinto marèngè rahmatta dâ' orèng binè'. Sè ka'dimma orèng binè' ka'dinto jâgâ malem. Pas abhâjâng tahajjud, pas abhâjâng malem, ghi. Tsumma aiqadhat zaujaha. Maka orèng binè' ka'dinto lo' kop-cokop aibâdâ kadhibi', tapè pas nyâgâin lakèna. Ghi. Fa idza aba nadhahat fi wajhihi al-ma'. Ketika lakè ka'dinto lo' endâ' jâgâ, maka bi' binèna èkalaèn aèng, pas èpercèkkaghin aèng ka'dinto neng mowana lakèna sampè' sè lakè ka'dinto jâgâ. Ghi. Bâdâ sè neng ka'dinto, Bu, nganèka, ghi? Orèng Lerpa' bâdâ sè ngamallaghi nèka? Bhâjâng tahajjud, pas ajâgâin binèna bâdâ? Bânnya'? Oh, pola kan adâ' sakalè, ghi. Bhâjâng tahajjud bhâi saomor odi' pola sakalèyan bhâi lo' toman, ghi. Nah, tapè pola mon ghâbây sampèyan sè lebbi ghâmpang, ghi, lo' ajâgâ'ân tahajjud, ghi, tapè ajâgâ'ân sobbhu, ghi. Dhâddhi ka'dinto ghâbây mantan, ghi. Ghâbây kaluwarga mon terro onènga. Pernikahan ka'dinto sakinah, mawaddah, warahmah, diridhoi Allah Subhanahu wa Ta'ala napa bhunten ka'dinto tegghu. Ghi. Ibadana lastarèna akabin, tamba bhâghus napa bhunten. Ghi. Bhâjângnga lastarèna akabin, tamba bhâghus napa bhunten. Ghi. Mon biyasana orèng ka'dinto jâgâ sobbhu kol 4, ghi. Jâgâ sobbhu kol 4.30. Pas setelah akabin, pas orèng ka'dinto pas abhâjâng sobbhu, ghi, jâgâ justru sebelum sobbhu, ghi. Jâgâ kol 4.30, jâgâ kol 2.30, ghi. Jâgâ kol 3. Nah, ka'dinto menunjukkan bahwa keluargana ka'dinto, pernikahan ka'dinto èridhoi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, sabhâligghâ, mon bâdâ mantan, lakè' binè', biyasana sebelum akabin orèng ka'dinto jâgâ sobbhu kol 4, ghi. Jâgâ kol 4.30, abhâjâng sobbhu tepat waktu. Tapè lastarèna akabin justru orèng ka'dinto mala jâgâ kol 7, ghi. Jâgâ kol 8, bâdâ sè jâgâ kol 9, ghi. Pas ètanya'aghi, "Arapa mè' marèna akabin, mè' bhâjâng sobbhuna lo' toman teppa', mè' bhâjâng sobbhuna pè' tellat terros?" Ghi, ajâwâb, ghi, "Adâ' pol malem lesso," ghi, mon, ghi. Malem marè ongghâ pa' kalè, malem marè ongghâ lèma kalè. Nah, ka'dinto menunjukkan bahwa pernikahannya ka'dinto lo' patè barokah, lo' èridhoi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. Nah, ka'dinto, ghi, tolak ukur suatu keluarga, ka'dinto barokah napa bhunten, ghi, tergantung ibadana, ghi. Tergantung amalla orèng ka'dinto lastarèna anèka lebbi saè napa bhunten, lebbi bhâghus napa bhunten, lebbi semma' dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala napa bhunten. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. Nomor dua, para rabu, ghi. Ka'dinto sè pertama adalah hikmah pernikahan secara umum, ghi. Hikmah pernikahan secara global, ghi. Tapè nomor duwâ' ka'dinto abdhina terro pa'-madâpa'a, ghi, nasèhat. Terro pa'-madâpa'a pessen ghâbây kaduwâ mantan ka'dinto, ghi. Ghâbây mantan lakè', jhughân mantan binè'. Sè partama, abdhina ka'dinto madâpa'a nasèhat ghâbây mantan lakè' èngghi ka'dinto tarètan Sukron Ma'mun, ghi. Bahwa sampèyan ka'dinto kodhu onèng. Orèng lakè' sè palèng saè, orèng lakè' sè palèng bhâghus, ghi, laki-laki sejati sè bâdâ è dâlem dhâbuna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ka'dinto bânnè orèng lakè' sè palèng ghântheng, ghi. Ka'dinto bânnè orèng lakè' sè palèng soghi, bânnè orèng lakè' sè palèng tèngghi, palèng pènter bhunten. Tapè orèng lakè' sè palèng bhâghus, dhâbuna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pasèra, ghi, "Khairukum khairukum li ahlih." Bahwa orèng lakè' ka'dinto sè palèng bhâghus, sè palèng saè adalah orèng lakè' sè palèng bhâghus dâ' binèna dhibi', ghi. Dimanabi bâdâ orèng lakè', bâdâ orèng lèrpa', ghi, ka'dinto ahli bhâjâng, ahli pasa, ahli dzikir, ghi, bhâghus dâ' bhâlâna, bhâghus dâ' tatangghâna, ghi, bhâghus dâ' para ulama, dâ' para kèyaè, akan tetapi orèng ka'dinto lo' bhâghus dâ' binèna dhibi'. Akan tetapi orèng ka'dinto dhujân nyakè'è binèna dhibi', maka orèng ka'dinto lo' bisa èsebbhut sebagai orèng lakè' sè saè. Lo' bisa èsebbhut sebagai orèng lakè' sè beccè'. Lo' bisa èsebbhut sebagai orèng lakè' sè bhendher. Aponapa? Karna dhâbuna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Khairukum khairukum li ahlih." Orèng lakè' sè palèng saè, orèng lakè' sè palèng bhâghus èngghi ka'dinto orèng lakè' sè palèng bhâghus dâ' binèna dhibi'. Orèng lakè' sè palèng bisa menghormati, amolja'aghi lakèna dhibi'. Ghi. Mangkana è dâlem sèttong hadis, è dâlem sèttong dhâbuwân, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ka'dinto adhâbu, ghi. Ka'dinto penting ghâbây saudara Sukron Ma'mun. Rasulullah ka'dinto adhâbu ponapa? "La yukrimun nisa'a illa karim." Bahwa lo' amolja'aghi orèng binè' kecuali orèng molja. Ghi. Lo' amolja'aghi orèng binè' kecuali orèng sè molja. "Wa la yuhinuhunna illa la'im." Bân lo' menghinakan orèng binè', lo' nyakè'è orèng binè', lo' merendahkan orèng binè' kecuali orèng-orèng sè èna, kecuali orèng-orèng sè lo' èridhoi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. Nah, mangkana ka'dinto, ghi, ghâbây ajunan, ghi, mantan lakè', ghi, jhughân ka'dinto ghâbây mantan binè', ajunan kabbhi kodhu onèng bahwa di dalam rumah tangga ka'dinto kunci kebahagiaan bukan hanya saling mencintai, ghi. Kunci kebahagiaan ka'dinto bukan hanya saling menyayangi. Karna manabi èkèr-pèkkèr, Pa', Bu', ghi, cinta bi' sayang ka'dinto manabi neng pernikahan tidak bertahan lama, ghi. Lo' abit, ghi. Lakè binè ka'dinto yang-sayangan, ta-cinta'an, sanapa taon coba? Bisa èbitong, ghi. Palèng sataon, 2 taon, 4 taon, ghi, 5 taon, teppa'na nas-panassa, ghi, teppa'na romantis-romantissa. Ghi, marè nèka 7 taon, 8 taon marè. Cèya, ghi. Bân arè atemmo, ghi, salakè' atemmo sabinè' bân arè, sabinè' atemmo salakè' bân arè. Bhusen, ghi. Manossa ka'dinto pastè andi' rasa bhusen, ghi. Sè partama binèna èolok, ghi. Èolok napa sabinè sè partama mon mantan anyar, èolok yang, ghi. Yang, yang, sayang, ghi. Ngala'aghin rèya apa, Yang? Kenna', Yang, ghi. Ayo arapa kenna', Yang, ko' cinta dâ' bâ', Yang, engko' sayang dâ' bâ', Yang, ghi. Ka'dinto manabi mantan anyar. Teppa'na mantan anyar, binèna ghi' raddhin, ghi. Binèna ghi' putè, binèna ghi' napa bhâsana ghi' glowing, ghi. Adâ' cè' mesrana sè ngoca', cè' alossa, ghi. Sayang, ghi. Cintaku, sayangku, ghi. Nah, coba ollè 5 taon, ollè 6 taon, ollè 7 taon, ghi. Binèna la ro'-kèro', ghi. Binèna la lempo, ghi, jeddhut, bunter, ghi. Pertamana ngoca' yang, yang alos, samangkèn ngoca' pagghun yang, ghi. Kèng aobâ nadâna, ghi. Yang, yang, na' yang, ghi. Oh, soro amassa', lodik amassa'. Ghi, soro madâteng kakan, lodik dâteng kakananna. Oh, yang, yang, ri, yang, yang. Ghi, tabung jeddhut kadhi' loyang, jâ. Nah, sè pertamana yang ka'dinto singkatan sayang, terakhir yang ka'dinto singkatan lo. Nah, tapè sè lebbi penting dâri saling menyayangi bi' saling mencintai ka'dinto ponapa? Saling mensyukuri pasangan masing-masing, ghi. Dhâddhi, sampèyan ka'dinto kunci kebahagiaan rumah tangga adalah bânnya'-bânnya' asokkor dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sampèyan ka'dinto kodhu onèng, ghi, bahwa judhu ka'dinto pastè dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Judhu ka'dinto adalah takdir dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Manabi saka'dinto, berarti judhu ka'dinto, ghi, lakèna sampèyan, binèna sampèyan adalah paparèng dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anugerah terindah dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala, ghi. Lakar orèng lakè' sè lebbi ghântheng bânnya', ghi. Sè lebbi ghântheng dâri lakèna sampèyan bânnya', Bu, ghi. Orèng binè' sè lebbi raddhin dâri binèna sampèyan bânnya', Pa', ghi. Tapè ghâbây sampèyan, ghi, ka'dinto adalah jodoh terbaik, ghi. Ghâbây sampèyan ka'dinto adalah pilihan terbaik. Aponapa? Karna ka'dinto adalah paparèng dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ghi. Dimanabi sampèyan dâri awal ampon mencamkan dalam hati bahwa lakèna sampèyan, ghi, bahwa binèna sampèyan ka'dinto adalah paparèng dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala, sampè' bilâ bhâi lo' bhâkal èocol, ghi. Sampè' bilâ bhâi pagghun èjâgâ ka'dinto amanah dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mangkana ka'dinto, ghi, suami istri ka'dinto mon terro odi'na nyaman, ghi, mon terro odi'na bhâjjhrâ, kodhu, ghi, mengingat-ingat, ghi, kodhu nga'-ngènga' sisi-sisi positif dâri pasangan masing-masing, ghi. Dimanabi bâdâ pa'-bapa' misal, ghi, ka'dinto conto, ghi. Pa'-bapa' misal èpastè sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, ghi, ghâdhuwân binè, Pa', sampèyan, ghi. Andi' binè sala ghighirân, jhubâ', celleng, ghi. Pendhâ', bunter, jeddhut, ghi. Sokkorèn, ghi. Sokkorèn, mator dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Ya Allah, alhamdulillah, ya Allah. Abdhina sareng ajunan èparèngè binè ma' ghulâ patè potè, ma' ghulâ patè raddhin, alhamdulillah, ghi. Alhamdulillah, tèmbhâng lo' andi' binè, ghi. Tèmbhâng lo' andi' binè." Karna bânnya' orèng neng lowar ka'dinto polowan taon, bâdâ sè 20 taon adântè', 30 taon adântè', bahkan bâdâ sè adântè' sampè' matè lo' dik paju binè. Sampèyan alhamdulillah ma' ghu binèna lo' patè raddhin, lo' patè potè, ghi, tapè pastè èparèngè nè'mat ghâdhuwân binè sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, polè mon sampèyan ka'dinto, Pa', èparèngè binè lo' patè raddhin, sokkorèn, ghi. Karna sakalè lagi, mon orèng ka'dinto lo' patè raddhin, ghi, ka'dinto hemat biaya. Ghi napa èngghi? Èngghi, coba mon orèng binè' raddhin, ghi. Orèng binè' ka'dinto, Pa', ghi, mon raddhin sakonè' adâ', ghi. Bheddhâng kodhu Citra Pon, ghi. Mortati La'ar napa kèsa, ghi. Napa pembahasan samangkèn skincare, ghi. Skincare kodhu larang mon orèng binè' raddhin sakonè'. Rabâtana larang, ghi. Tapè mon orèng binè' lo' patè raddhin, ghi, narèma'an, Pa', ghi. Èbâddhâi kapor padâ, ghi. La osa Rexona kèlèng ngangghuy tabâs, Pa', padâ. Ka'dinto mon orèng binè' lo' patè raddhin, ghi. Padâna bi' HP, Pa', ghi. HP ka'dinto semakin larang, perawatan semakin larang, ghi. Sampèyan andi' HP, andi'-andi'na ghulâ, ghi, HP iPhone, ghi. HP iPhone ka'dinto, ghi. Karna HP-na larang, mellè ces-cessanna bhâi, ghi. Ghulâ mellè ces-cessan iPhone ka'dinto, kabel 400.000, cèthagghâ 400.000, ghi. Mellè cessan HP iPhone bhâi 800.000, ghi. Cessanna bhâi bisa lebbi larang dâri HP-na sampèyan, ghi. Ka'dinto mon HP larang, ghi. Nganèka jhughân mon orèng binè' raddhin, ghi. Mon orèng binè' raddhin ka'dinto perawatannya kodhu larang, ghi. Kodhu po'. kodhu po' kalabân raddhinna. Nah, mènangka ka'dinto dhâbuna para ulama èjellassaghi è dâlem kètab-kètab, "Yukrahu an yatazawwaja bari'atal jamal," ghi. Bahwa hokom makruh, tidak dianjurkan ghâbây kita kènto akabin bi' orèng binè' sè cè' raddhinna, ghi. Makruh, Pak. Tidak dianjurkan. Aponapa? Karena tidak aman dari fitnah. Ghi. Orèng binè' kènto mon raddhin sakonè' bânnya' sè aghudhâ. Ghi. Orèng binè' kènto mon raddhin sakonè' bânnya' sè terro. Tidak aman dari fitnah. Nah, mènangka ka'dinto mon andi' binè' lo' patè raddhin, kènto nè'mat dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad. Nah, polè sabhâligghâ, ghi, bu'-ibu' pola, ghi, èpastè sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala bâdâ sè andi' lakè, ghi, lo' patè ghântheng, ghi. Andi' lakè, bânnè kèng lo' patè, ghi. Jhubâ', celleng, ghi. Bânnya' otang, ghi. Bân arè ko'-roko'an ngampong odi'. Sokkorè, Bu', ghi. Sokkorè, alhamdulillah, andi' lakè, ghi. Alhamdulillah, andi' lakè. Jhughân magu lakè lo' patè putè, lo' patè ghântheng, sokkorè, Bu', karna kadhi' ghellâ', ghi. Orèng ka'ènto ango'an andi' lakè sè jhubâ', èngghi? Èngghi napa èngghi? Nah, ampèn mon soro mèlè lakè sè jhubâ' napa lakè ghântheng, mèlè sè ghimma? Sè ghântheng. Bâ mon kèr-pèkkèr ango'an lakè jhubâ', Bu'. Ghi. Aponapa mon orèng lakè jhubâ' ka'dinto aman? Ghi. Orèng lakè jhubâ' ka'dinto aman. Sampèyan lo' tamburuwân, atèna sampèyan cellep lo' panas. Ghi. Lo' kèr-pèkkèran. Aponapa? Èocol dâ' kemma bhâi adâ' sè aghudhâ. Ghi. Èocol dâ' kemma bhâi adâ' sè alèrèk. Ghi. Èocol dâ' pasar adâ' sè alèrèk. Ghi. Dâ' man-kamman, dâ' pelajaran adâ' sè alèrèk. Ghi. Ka'dinto mon orèng lakè jhubâ'. Ghi. Tapè coba mon orèng lakè ghântheng sakonè', ghi. Coba, ghi, mon orèng lakè ghântheng sakonè' kadhi' sè acaramah nèka, ghi. Oh, bânnya' sè aghudhâ, ghi. Bân arè cemburu, bân arè panas atèna, ghi. Bân arè pèkkèran lo' tennang. Ponapa? Karna bânnya' sè aghudhâ, ghi. Nah, ka'dinto inti dari kebahagiaan rumah tangga, kunci dari kebahagiaan rumah tangga ka'dinto ponapa, ghi? Adalah sama-sama menerima kekurangan dari pasangan masing-masing, ghi. Sama-sama mensyukuri, ghi, kekurangan dari pasangan masing-masing. Malè lo' takerjhât, ghi. Karna bânnya' ka'dinto orèng dari awal lo' siap, lo' siap anikah, Pak. Bânnya' orèng ka'dinto dari pertama lo' siap anikah, Bu. Èsangghu pernikahan ka'dinto akadhi apacaran, ghi. Èsangghu pernikahan ka'dinto akadhi asèr-sèran, ghi. Èsangghu mon anikah ka'dinto akabin bân arè ayang-sayangan, ghi. Bân arè romantis, bân arè harmonis, bhunten, ghi. Dari awal, ghi, pasangan suami istri ka'dinto kodhu onèng bahwa pernikahan ka'dinto pasti bânnya' masalah, ghi. Bahwa sè ènyama pernikahan ka'dinto pasti bânnya' problem, ghi. Mangkana, mon terro lo' takerjhâdhâ, ghi, mon lo' terro kasambu'â, mon pasangan suami istri ka'dinto sebelum menikah kodhu enga', kodhu sadar bahwa pasangannya ka'dinto adalah manusia biasa, ghi. Bahwa sampèyan ka'dinto akabin bi' manossa, lo' akabin bi' sètan, lo' akabin bi' malaèkat, ghi. Dhâddhi sè anyama manossa ka'dinto bisa bhendher, bisa sala. Sè anyama manossa ka'dinto bisa beccè', bisa lo' beccè', ghi. Akhèrra mon sèttong bâkto, ghi. Mon sèttong bâkto Sukron Ma'mun ka'dinto nemmo dhâri Anis sèfat-sèfat sè lo' patè saè. Nemmo dhâri Anis ka'dinto akhlak-akhlak sè lo' patè kalebur sareng Sukron Ma'mun, ghi. Sukron Ma'mun ka'dinto lo' bhâkal takerjhât. Aponapa? Karna dhâri awal ampon sadar bahwa binèna ka'dinto adalah manusia biasa. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. Nah, mènangka ka'dinto dhâbuna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ghi, pesanna beliau ponapa? "La yafrak mu'minun mu'minah," ghi. Jhâ' sampè' orèng lakè' ka'dinto bâji' dâ' binèna dhibi'. Kadhi ponapa carana mon orèng lakè' Terro olo' bâjâ dâ' binèna dhibi'. "In kariha minha khuluqan, radiya minha khuluqan akhar." Ghi. Manabi bâdâ è dhâlem binè ka'dinto sifat-sifat sè lo' èkalebur bi' lakè, manabi bâdâ è dhâlem binè ka'dinto akhlak-akhlak sè lo' èkalebur bi' lakè, radiya minha khuluqan akhar. Ghi. Lakè ka'dinto kodhu enga' bahwa bâdâ sifat-sifat laèn sè bhâghus dâri sè binè' sè bisa èkalebur bi' lakè. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. Ka'dinto pessen ghâbây mantan lakè', ghi. Nomor 2, nasèhat pessen ghâbây mantan binè', ghi, ka'dinto Saudari Anis, ghi. Sampèyan ka'dinto kodhu onèng bahwa sebelum sampèyan ka'dinto anika, ghi, sebelum sampèyan ka'dinto resmi menjadi binèna, ghi, orèng laèn, sampèyan ka'dinto ghâdhuwân tello' sè wajib èta'atin sareng sampèyan. Sampèyan wajib atoro' dâ' tello'. Ghi, sè partama ponapa? Wajib atoro' dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nomor 2, wajib atoro' dâ' Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sè katello', wajib atoro' dâ' orèng seppo duwâ'. Ghi. Ka'dinto. Tapè setelah sampèyan ka'dinto akabin, setelah sampèyan ka'dinto anika resmi menjadi binèna orèng laèn, maka pagghun tello' sè wajib èta'atin bi' sampèyan, wajib sampèyan atoro' oca', ghi, tapè aobâ, ghi. Sè partama ghi pagghun Allah. Sè nomor 2 ka'dinto pagghun Rasulullah. Sè nomor tello' sè wajib sampèyan ta'ati ka'dinto adalah lakèna sampèyan dhibi', ghi. Perintah suami ka'dinto wajib didahulukan daripada sèra'a bhâi. Ghi. Daripada sèra'a bhâi. Sampè'-sampè' dhâbuna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ghi, "Ayyuma imra'atin," dhâbuna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam è dhâlem sèttong hadis, ghi, "Jhâ' sakènga engko' ngollèyaghin, ghi, manossa asojud dâ' sasama manossana, maka engko' bhâkal nyorowa orèng binè' asojud dâ' lakèna dhibi'," ghi. Ka'dinto menunjukkan betapa besarnya, ghi, hak suami atas istri, ghi. Betapa besarnya, ghi, kewajiban istri ka'dinto yang wajib dilaksanakan terkait, ghi, ridho seorang suami. Ka'dinto sè partama. Sè nomor 2, ghi, sampèyan ka'dinto kodhu onèng, ghi, bahwa ghâbây orèng binè', sebelum orèng binè' ka'dinto anika, ghi, sebelum orèng binè' ka'dinto resmi menjadi binèna orèng laèn, orèng binè' ka'dinto bâdâ sèttong sèfat sè palèng saè, ghi. Ponapa sèfat orèng binè' sè palèng saè, ghi? Ètanya'aghin sèttong bâkto sareng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dâ' Sayyidah Fatimah, ghi. Wahai para sahabat, pertama tanya dâ' para sahabat, "Sèfat apa sè palèng bhâghus ghâbây orèng binè'?" Ghi. Maka para sahabat sobung sè ajâwâb, mèndel sadhâjâ para sahabat. Sampè' Sayyidah Fatimah, putri kesayangan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ka'dinto ajâwâb. Nah, ponapa jâwâb Sayyidah Fatimah? Beliau lo' ajâwâb bahwa orèng binè' sè palèng saè èngghi ka'dinto orèng binè' sè palèng raddhin, bhunten, ghi. Karna orèng binè' raddhin ka'dinto ghâmpang, ghi. Apalagi jhâman samangkèn nemmo orèng binè' raddhin ka'dinto lo' malarat, ghi. Samangkèn ka'dinto magu bâdâ orèng binè' celleng pagghun bisa raddhin, èngghi, Bu? Ghi. Samangkèn bâdâ beddhâ', bâdâ skincare, ghi. Magu orèng binè' ka'dinto celleng lo' patè raddhin, ghi. Neng foto, neng WhatsApp, Facebook bisa kelihatan raddhin, èngghi? Èngghi, mangkèn ghâmpang, èedit fotona bisa katèla' raddhin. Nah, tapè orèng binè' sè palèng bhâghus pasèra? Ghi, ka'dinto dhâbuna Sayyidah Fatimah, "Alla tara rajulan wa la yaraha rajulun." Ghi. Orèng binè' sè lo' ajhellingan orèng lakè' bân lo' èjhellingan bi' orèng lakè'. Ghi. Ponapa maksod dhâri dhâbuwân ka'dinto? Bânnè pas orèng binè' lo' ollè ajhelling orèng lakè' sama sakalè, bhunten. Ghi. Tapè ka'dinto adalah simbol alamat dhâri sifat todusân. Maksoddhâ ponapa? Orèng binè' sè palèng saè adalah orèng binè' sè sakèng todussa orèng binè' ka'dinto sampè' todus ajhellingan orèng lakè', todus èjhelling bi' orèng lakè'. Sampè'-sampè' èdhâbuwâghin sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala dâlem Al-Qur'an, sifat bidadari nang sowarghâ pagghi' adalah "Wa indahum qasiratut tarfi 'in." Bahwa nang sowarghâ ka'ènto pagghi' bâdâ bidadari-bidadari sè ka'dimma sèfatta ponapa? Qasiratut tarfi. Bidadari ka'dinto lo' ajhelling kecuali dâ' lakèna dhibi', ghi. Bidadari ka'ènto lo' nèngghu kecuali dâ' mahramma dhibi'. Aponapa? Sakèng rajâna sifat todhussa bidadari ka'dinto, ghi. Menunjukkan bahwa sifat sè palèng saè ghâbây orèng binè' ka'dinto, sifat sè palèng otama ghâbây orèng binè' ka'ènto adalah sifat todhusan. Itu pertama. Nah, sè kedua, ghi, ajunan ka'dinto ghâbây orèng binè' sè ampon dhâddhi binèna orèng, ghi, sè ampon resmi menjadi istri dalam sebuah rumah tangga, ghi. Sampèyan ka'ènto bâdâ sèttong pessen. Mon ghellâ', mon ghi' lo' akabin orèng binè' sè palèng bhâghus adalah orèng binè' sè palèng todhusan, maka setelah akabin lo' cokop todhusan saos. Ghi, todhusan lo' cokop. Tapè ponapa? Ghi, orèng binè' sè palèng bhâghus ketika lastarè anikah, dhâbuna Rasulullah pasèra, "Khairu nisaikum man tasurruhu idza nadhar wa tuti'uhu idza amar." Ghi. Bahwa orèng binè' sè palèng saè ka'dinto adalah orèng binè' sè palèng, ghi, bisa mabhunga atèna lakèna, ghi. Man tasurruhu idza nadhar. Orèng binè' mon èjhelling bi' lakèna, lakè ka'ènto atèna cellep, ghi. Lakè ka'ènto atèna bhunga, ghi. Bânnè tamba sompek, bânnè tamba ruwet, ghi. Tapè ketika orèng binè' ka'ènto ajhelling lakè, ghi, maka, ghi, ketika lakè ka'ènto ajhelling orèng binè' ka'ènto, maka lakè ka'ènto bhâkal cellep, bhâkal bhunga. "Wa tuti'uhu idza amar." Bân polè orèng binè' ka'ènto salalu mentaati setiap ponapa-ponapa saos sè èparènta'aghi sareng lakè. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. Ka'ènto para rabu èngghi. Sakonè' saos sè bisa abdhina sampèyaghin, berkaitan kalabân hikmah pernikahan, jhughân berkaitan kalabân nasehat-nasehat ghâbây kedua mempelai, ghi. Korang lebbi abdhina nyo'on sapora, manabi bâdâ kakorangan, manabi bâdâ kakalèrowan, manabi bâdâ kacongkolangan, langkong-langkong dâ' para masyayikh, dâ' para ghuru, dâ' para seppo. Hadza minni wa billahi taufiq wal hidayah, wa ridha wal inayah. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karimi wa 'azimi sultanik. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma ya Allah ya arhamar rahimin. Ya arhamar rahimin, farhamna wa anta khairur rahimin. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma ahsin aqibatana fil umuri kulliha wa ajirna min khizyid dunya wa adzabil akhirah. Allahumma sallimna wa fadlna waqdi hajatina bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma allif baina qalbi Syukran Ma'mun wa zaujatihi Arisatun Nadilah, kama allafta baina Adam wa Hawa, wa kama allafta baina Ibrahim alaihissalam wa Sarata wa Hajar, wa kama allafta baina Musa wa Tur Saina, wa kama allafta baina Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa Khadijatil Kubra, وكم ألفت بين يوسف وزليخة قد سكبها حبا إنا لنراها في ضلال مبين. اللهم أدخل الألفة والشغفة والمحبة في قلبهما، أخذنا وأخذنا جوارحهما بحق شهد الله وقل هو الله وحسبي الله. ألا إن حزب الله هم الغالبون. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. والحمد لله رب العالمين. ربنا تقبل منا واستجب لنا دعانا بأسرار الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ثم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.